Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo wari Minggu, tanggal 8 Agustus 2021. Perpulungen jabu-jabu banci siperdiateken bas lembaran momonta, Berita Moria bage pe Berita Mamre, enda ilakoken alu media WA. Kerna Permata wari Jumat enda, tanggal 13 bulan 8 2021, jam 19 WIB, ilakoken alu Zoom. Pembimbingna diaken Bapa Fredo Torres Ginting. Enggo ialoken runggun gereja persembahan pengataken bujur man Dibata arah senina turangta banci siperdiateken bas lembaran momonta. Bagian B, enggo ialoken persembahan bagian perpuluhen i bas kebaktin minggu si lepas, tanggal 1 Agustus 2021, arah senina turangta, lit teremna 22 kalak banci siperdiateken bas lembaran momonta. Bujur sikataken man senina turangta enda, ertoto kita gelah Dibata tetap si masu-masu kesehatenna, pendahin usaha, keluarga ras kegeluhenna. Poin si nomor 9. I bas minggu ketelu setiap bulanna ibahan me kebaktin minggu berbahasa Indonesia i bas live, ibadah live streaming pukul 9 WIB. Poin si 10, jumlah pengakun iman seh tanggal 7 Agustus 2021 buena 39.700.000 rupiah, ras si enggo terpepulung buena 38.700.000 rupiah. Runggun gereja ngataken bujur man bandu perpulungen si enggo nehken pengakun iman, Dibata si masu-masu keluarga ras pendahinndu. Man banta si lenga nehken pengakun iman, itimai kami runggun gereja. Berita diakoni kerna sakit. Sada, Pendetata Dharma Ginting, irawat i rumah. Putri beru Perangin-angin, Epesus, irawat i Rumah Sakit Elisabet. Nande Evan Pandia, Semirna, irawat i rumah. Nande Rolince Sembiring, Semirna, irawat i rumah. Edi Brahmana, Semirna, irawat i rumah. Febina beru Sembiring, Semirna, irawat i rumah. Mariana beru Tarigan, Semirna, irawat i rumah. Nande Angel Keloko, Semirna, irawat i rumah. Angel beru Keloko, Semirna, irawat i rumah. Belin beru Keloko, Semirna, irawat i rumah. Nande Coki Tarigan, Pergamon, irawat i rumah. Moses Tarigan, Pergamon, irawat i rumah. Nande Sri Riahna Kaban, Tiatira, irawat i rumah. Nande Kesia Ginting, Tiatira, i ruang ICU Rumah Sakit Adam Malik. Noni beru Sianturi, Tiatira, irawat i rumah. Elkana Sanata Sebayang, Piladelpia, irawat i rumah. Talita beru Sebayang, Piladelpia, irawat i rumah. Si baba i bas pertoton, gelah senina dingen turangta enda tetap i bas kiniteken ras pengarapen man Tuhan bage pe pedas sehat. Poin si 13-ken, Kolekte ekstra. Sekali enda ibahan kolekte ekstra guna nampati pelayanan pendetanta minggu si reh guna kas PI-nta. Sepuluh-empatken, perpulungen si berulang tahun ketubuhen i bas tanggal 2 Agustus seh tanggal 8 Agustus banci siperdiateken, lit teremna 13 kalak. Bagian B, perpulungen si berulang tahun perjabun i bas tanggal 2 seh 8 Agustus 2021, lit teremna dua kalak. Selamat ulang tahun man banta kerina si berulang tahun ras ntah pe ulang tahun perjabun. Tuhan Dibata si masu-masu. I bas wari Minggu enda, Minggu sendah, kita megiken pendilona selaku ringring ni Kristus, si ertanggung jawab guna ikut muat bagin i bas mpekena-kena dirinta selaku gereja si teridah i bas persadan, kesaksin ras pelayanan. Sigejapkenlah e selaku perkuah ate Tuhan, si jadi pendilo man banta guna majekken kula ni babo doni enda. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kehamaten. Radu ras kita rende Kitap Ende-enden nomor 171 ayat 1 ras si peteluken. Gelar Tuhan Jesus Kristus, si rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasu-masuna lit man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Gelar Yesus ersinalsal man si tergejap beluh. Gelar Yesus maba terang, nudu dalin si senang. Pemasu-masuna lit man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni enda, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Yesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia nari, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Dage lanai bo erndobah kalak Jahudi tah kalak Junani, budak tah kalak bebas, dilaki ras diberu, sebab kerina nge kam sada i bas Kristus Yesus. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken ende-endenta nomor 424, endeken ayat 1 ras ayat Daten tua ras kesenangen pe, sangap kap kalak si ernalan bandu e. Daten tua ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man pujin, endeskenlah kuta man bana min. Tetap Ia si mperdiateken kita min, kelengna man banta la erkerin. Sangap kap kalak si ernalan bandu e, daten tua ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si ernalan bandu e, daten tua ras kesenangen pe. Perpulungen kundul. Mari sibegiken Kata Dibata kerna dahin gereja i tengah-tengah doni enda. Sada ngenca kula, janah sada ngenca kesah, bage me pe kam kerina idilo ku bas sada pengarapen. Sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. Ia i babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit dingen si nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut si ibereken Kristus, erpalasken lias ateNa. Ia si mereken pemere-pemere man manusia. Deba ibahanNa jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanNa gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasaan Kristus si serta e. Erpalasken Kata Dibata enda ras kita rende arah ende-endenta nomor 377, si endeken ayat 1 ras 2. daging ni Kristus, si idilo guna ersada, ersaksi, ras ngelai. Kuga pendalankenta sedekah enda? Masuk kita ku bas pasal teneng. Lit nge ndia idah Dibata i bas pusuhta guna ersada? Lit nge ndia ukurta guna naksiken Dibata? Lit nge pusuhta guna ngelai kalak si deban? Paksa teneng. I bas kita tole nggejapken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata, mari kita rende arah ende-endenta nomor 285, siendeken ayat 1 ras ayat 4. Kam, o Tuhan, pemetangguku, Kam empuna tendingku. Dada ateku, sikal ukurku, lembah tetap min ras Kam. Sampakenndu aku, o Tuhan, ku kayu persilangndu. Sampakenndu aku, rembakenndulah ku lebendu, o Tuhan. Labo enggo sertaku doni enda, ras Kam ngenca mambarna. I bas rumahndu, i adepenndu, dame metuhu-tuhu. Rembakenndu aku, o Tuhan, ku kayu persilangndu. Rembakenndu aku, rembakenndulah ku lebendu, o Tuhan. Mari ras-ras kita tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, gelah ngasup kita guna ersada, ersaksi, ras ngelai i bas kegeluhenta. Nina, Sabap i bas persadanndu ras Kristus, kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengerananndu bage pe i bas pemetehndu. La kam kurang kai pe kerna pemere-pemerena. Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, mari sipuji Ia arah ende-endenta nomor 204, siendeken ayat 1 ras ayatna si peenemken. Kata ni Dibata. si ibuat arah Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 43 seh 47. Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 43 seh 47 enda iogeken kami secara tunggal. Bagenda kata Dibata. Melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin ibahan rasul-rasul. Perbahan si e, kerina kalak e erkemalangen man Dibata. Kerina kalak si enggo tek man Yesus e tetap pulung ras-ras, janah kai si lit i bas ia ipakekenna ras-ras. Idayakenna taneh ras erta-ertana, janah duitna ibagi-bagikenna sue ras keperlun sekalak-sekalak. Alu ersada ukur, tep-tep wari ia pulung i bas Rumah Pertoton. Ras-ras ia kerina man i bas rumahna alu meriah dingen ukur meteruk. Ipujina Dibata, janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e. Tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa. Seh jenda kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. Haleluya. Ras kita ertoto-toto diri. Ipuji, sembah, imuliaken kami Kam, Bapa si di Surga. Malem ate kami, wari Minggu si badia enggo seh kami ersembah, ercimpuh, nembah puji Kam. Sabap labo lit Dibata seakatan Kam si ngasup engkelengi kami bagi uga kami litna. Bujur Bapa si ni Surga, tatap Kam ku bas setiap pusuh perukuren ngawan ni perpulungenta. I bas jabuna masing-masing si ermuas melehe, guna ndengkehken pengajaren kerna Berita Si Meriah, berita kerna keleng ate Tuhan. KataNdu Tuhan, Kam kap empuna, ma lit ngasup, ma lit gegeh i bas kami guna banci ngantusi kataNdu. Kuasa Kesah Si Badia nampati kami, nalangi tingkap-tingkap pemikiren kami. Sewaktu kami berinteraksi lewat kataNdu, ngerana Kam Tuhan, kami kerina enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badia, Kata Dibata si menjadi perenungen man banta i bas wari Minggu si badia i bas paksa enda, ibuat i bas kitab Nehemia pasal 8, ayat 1 seh ku bas ayatna si pe-12-ken. Ogeken kami bagenda isi Pustaka Si Badia. Kenca enggo seh bulan si pepituken kerina kalak Israel enggo ringan i bas kuta pengulihenna. I bas wari si pemena bulan e kerina ia pulung i Jerusalem i tengah kesain deherken Gerbang Lau. Ipindo kalak ndai man Esra, e me sekalak imam dingen ahli undang-undang, si ibereken Tuhan man Israel arah Musa gelah ibuatna kitab undang-undang e. E maka ibaba Esra kitab e ku perpulungen ndai. I ja enggo pulung subuk dilaki diberu bage pe danak-danak si enggo ngasup ngatusisa. Alu ngala kempak jelma si pulung i bas kesain deherken Gerbang Lau e, iogeken Esra undang-undang ndai mulai matawari pultak nari seh ciger, janah kerinana megikenca alu tutus. Esra tedis i datas sada mimbar si enggo ibahan guna keperlun si e. Kalak si tedis arah gemuhenna e, e me Matitia, Sema, Anaya, Uria, Hilkia, ras Maasea. Janah si tedis arah kawesna e me Pedaya, Misael, Malkia, Hasum, Hasbaddana, Sakaria, ras Mesulam. Sanga Esra tedis i das mimbar, kerina kalak idahsa sebab ganjangen ia asang kerina kalak ndai. Kenca italangina kitab e minter kalak tedis kerina, nina Esra, "Pujilah Tuhan, Dibata si Mbelin." Kerina kalak ndai ngangkat tanna janah ngaloi, "Amin, amin." Jenari nembah erjimpuh ia kerina, ayona seh ku taneh. Kenca bage, keke ia kerina, tedis ia i bas inganna sekalak-sekalak. Janah kalak Lewi si tersena i jenda nerangken undang-undang e man bana, e me Jesua, Bani, Serebia, Jamin, Akub, Sebatai, Hodia, Maasea, Kelita, Asaria, Josabat, Hanan, ras Pelia. Langsung iterjemahken kalak ndai undang-undang Dibata e, jenari iterangkenna, seh maka kerina kalak ndai ngangkasa. Kenca ibegi kalak ndai kai si ikataken i bas undang-undang e, tangis ia kerina. E maka Nehemia gubernur tupung si e ras Esra sekalak imam, dingen ahli undang-undang bage pe kalak Lewi si nerangken undang-undang e ngataken man bana kerina nina, "Wari enda e me sada wari si badia man Tuhan, Dibatandu. E maka ola kam tangis ntah pe erceda ate. Genduari mulihlah ku rumah janah man-manlah kam. Rasken panganndu ras anggurndu ras kalak si kekurangen. Sendah e me wari si badia man Tuhanta. E maka ola ceda atendu. Keriahen si ibereken Tuhan man bandu erbanca kam megegeh." Kalak Lewi niar-niari lako pesindik jelma si nterem janah ngatakenca, gelah ola erceda ate i bas wari si bage badiana. E maka kerina ia mulih ku rumahna, jenari man ras minem alu meriah ukur, janah iraskenna sikerajangenna ras kalak si deban, sebab angkana kai si enggo iogeken man bana. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sekalak dilaki reh ia ku bas sekalak psikiater. Sebab ia merasa dia punya gangguan, lanai banci medem. Kadang-kadang ia juga mengalami perasaan tertekan yang sangat luar biasa berat. E maka piga-piga kali ia ertambar ku psikiater enda. E maka dungna psikiater enda pe enggo mamang atena sebab la malem-malem, bereken pe tambar man bana. E maka tambar enda pe la kam bereaksi, padahal mungkin menurut psikiater enda obat yang diberi sudah sangat sesuai dengan dosis. E maka dungna reh nina psikiater enda, "Pak, sepertinya Bapak perlu nih kami terapi dengan Pak, kalau Bapak tidak keberatan, saya melihat ada seorang komedian yang sangat luar biasa terkenal di kota kita ini. Mungkin Bapak bisa datang ke sana dan kemudian Bapak tertawa karena memang katanya bahwa terapi tertawa itu bisa menimbulkan efek yang begitu baik untuk kesehatan." E maka nungkun ia, "Siapa nama bapak itu?" E maka ialoi psikiater ndai, "Mister X gelarna." Cengang ia sebab kai? Sebab yang dikatakan Mister X itu adalah dirinya sendiri. E maka katakenna man psikiater ndai, "Sayalah itu orangnya, Pak." E maka reh nina psikiater ndai, "Wah, saya nggak bisa bicara lagi." Tadi turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, begitu banyak manusia genduari mampu menghibur kalak si deban, tapi pertanyaannya, apakah dia menjadi orang yang terhibur? Melala kalak genduari senina turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus dalam dunia entertain, dalam dunia panggung hiburan. Bahkan mereka meraih prestasi yang begitu gemilang, tapi sebenarnya dia juga adalah orang yang sangat luar biasa butuh, perlu untuk dihibur. La pala dauh, banci saja sikataken piga-piga penyanyi dunia yang cukup terkenal sekelas Michael Jackson, Whitney Houston. Siapa bilang mereka ini kalau di atas panggung itu tidak mampu memberi hiburan yang begitu luar biasa kepada audiens? Tapi sayang, mereka juga adalah orang yang gagal. Di atas panggung mereka terhibur, tapi ternyata mereka juga memendam pergumulan persoalan yang membuat mereka depresi. Senina turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, perikopta wari si sendah pe berbicara masalah sakitnya bagaimana hidup di pembuangan di Persia. Bangsa enda beberapa lama itu ada di Persia dan ia merasakan sebuah tekanan yang begitu hebat. Tidak bisa bebas, la banci muji Dibata bagi sebelumna. Senina turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, menarik melakap kami ketika kita mencoba menggumuli kitab Nehemia, bage pe kitab-kitab di pembuangan, sada hal si paling iperluken manusia emkap kai? Emkap kebutuhen manusia nandangi Dibata. Every people need the Lord. Setiap kalak memerluken Dibata. Aminna kalak ngatakenca bahwa dia tidak memerlukan Tuhan, tapi sebenarnya orang yang seperti ini paling membutuhkan Tuhan. E maka, senina turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, manusia membutuhkan kehadiran Tuhan. Manusia membutuhkan kehadiran Tuhan. Manusia kembali membutuhkan sebuah pertemuan dengan Tuhan yang mampu membuat hati mereka penuh dengan sukacita. Jadi, adi sungkun, apakah pelawak bisa membuat kita, apakah komedian itu bisa membuat kita tertawa? Bisa saja. Tapi si paling penting, si paling menarik i bas teks enda emkap kai? Sebuah penghiburan ketika ada proses pertemuan dengan Tuhan yang begitu hebat. Seolah-olah i bas pandemi COVID-19 enda kita juga ada di pengasingan, ada di pembuangan. Kita la banci bebas, kita la banci pulung, kita la banci ersembah ku gereja. Aku kucek piga-piga orang tua Saitun. E maka, kai nge kira-kira si paling iperlukenndu, kai nge kira-kira si paling irinduken selama pandemi COVID-19? Maka jawabna, "La dauh, kami sangat membutuhkan pertemuan. Adi banci min katawari nge rusur kami pulung ndai, e kepeken harapen kami si paling bagas." Jadi turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Nehemia diambil dari kata Nehemia, si ertina dihiburkan oleh Jah. Adi labo kita jumpa ras Dibata, ya, jangankan sebesar apapun Tapi ketika kita sedang sendiri, kita kembali kepada perasaan awal kita. Aku kuamat-amati, ternyata apa yang dikatakan oleh Alkitab itu betul. Daud piga-piga kali katakenna, "Deher ras Dibata e kal ngenca erbahanca aku senang." Bahkan dalam beberapa ungkapan para pemazmur katakenna, "Di hadirat-Mu itu aku puas." Ukuran puas man manusia tidak ada sampai level berapa dia bisa merasakan kepuasan. Kai nge si erbahanca ia puas, tapi luar biasa, para penulis Mazmur berani mengatakan bahwa hanya dekat Allah saja aku tenang, hanya di hadirat-Mu aku puas. Aku bayang-bayang betul. Lakinlah situhuna selama pandemi COVID-19 enda pe mabai kita ku bas sada permenungen. Lit kalak deba katakenna, "Gua kin enda PPKM segala macam, pulung pe lanai banci, kebaktin pe lanai banci." Tapi jangan-jangan sebenarnya ada permasalahan yang paling dia butuhkan, yakni apa? Kehadiran Tuhan. Pandemi COVID-19 kataken kami alu tegas man banta kerina ngawan di perpulungen. Bukti yang cukup nyata bahwa orang sangat membutuhkan Tuhan untuk menaikkan imunitas tubuhnya. E maka man bandu kam si la kebaktin selama enda i rumah, sekali denga kam kebaktin, bertobatlah, kebaktinlah kam, bage pe. Sebab memang melala genduari aku la kueteh bas gerejanta GBKP Simpang Maridar enda, tapi banyak pendeta-pendeta, BPM ercerita bahwa sebenarnya anggota si ngikuti kebaktin itu semakin menurun. Artinya kita tidak survive di tengah pandemi COVID-19. Seharusnya memang kita mulai mengambil alih pikiran yang baru bahwa pandemi COVID-19 tidak mengizinkan kita untuk datang ke gereja sebab Tuhan melawat rumah kita. Itu yang penting. Aku terpaling salah kuakap nih. Lit sekalak terigat, katakenna bagenda. Mungkin analisanya nggak tahu lah bagaimana. Dan dia begini, "Pendeta," katanya, "Aku kuidah doni. Melala kal kalak si la tutus enda, dosa kena COVID-19 ndai," nina. Ih, ula kam bage, Bang, pandita pe kami piga-piga kena nina. Adi ini kan lain kasus, Pendeta, nina. Aku tetap kuakap sada kasus, Pendeta. Kai nina? Lit agakku sada jabu, Pendeta. Enggo metehna pandemi COVID-19. Enggo metehna wari Minggu. Gawah-gawah ia. Pulung, labo pernah ia nggit pulung, Pendeta. Ku gereja labo pernah nggit ia ku gereja, tapi kerja-kerja lalap nina pulung, Pendeta, nina. Sebelum PPKM. Bukan cuma terpapar dia tidak, Pendeta. Jadi saya mengambil kesimpulan bahwa orang yang tidak mampu, kalak si labo setia, maka biasanya justru pergumulan dan persoalan lebih banyak dalam hidup. Nah, saya dengan turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, perikop ini akap kami menjadi sebuah perikop yang luar biasa. Sebab kai? La sieteh piga kalak, mungkin 50.000 kalak manusia dewasa, termasuk piga-piga kalak si enggo banci ngantusi perkataan. Pulung sewaktu mereka pulang dari pembuangan di Persia, e makana acara ndai erkiteken luar biasana jelma si pulung itu tidak dibuat di Bait Allah, tapi di luar daripada Bait Allah. Teks Nehemia pasal 8 enda sangat luar biasa sebab kai? Kerina ia tutus megiken kata Dibata. Saya nggak tahu berapa lama akhirnya pembacaan undang-undang Tuhan itu dibacakan. Tapi perikop ini luar biasa. Mulai kin matawari pultak, seh ku bas jam 9 wari, kalak ndai midah, "O Esra, ogeken sitik undang-undang Tuhan ndai man kami." Tidak ada khotbah loh. Hanya baca saja Esra ndai, ipindoken baca, bayangken, iakapndu, baca saja. Dan ketika memang pembacaan pertama, e maka Esra ngatakenca, "Terpujilah Tuhan," kerina ia angkat tangan, "Amin, amin," e maka mungkuk ia, seh maka ayona pe ku taneh, rasa hormat terhadap Tuhan yang begitu luar biasa. Teks enda kembali, adi sidramatisir sangat ia kerina mereken pengajaren man bage teremna kalak si pulung. Sada wari, kerina kalak ngandung i bas wari si badia. Dan ternyata memang bas perikop enda luar biasa sebab kai? Nehemia pe nusur, Esra pe nusur, janah katakenna, "Ola kam tangis. Wari enda wari badia, ola kam sada pe erceda ate." Senina turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kenca bangsa Israel pulung dan mereka bertemu dengan Tuhan. E maka lit tenah i bas Nehemia nari reh nina, "Mulihlah, ola ceda atendu, ola kam ngandung i bas wari si badia enda. Tuhan reh ndahi kam. E maka genduari enggo jumpa kam ras Dibata, mulih kam ku rumahndu masing-masing. E maka rasken panganndu, bage pe anggurndu ras kalak si kekurangen." Senina turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Gereja yang berdampak itu adalah gereja yang memiliki persekutuan yang sangat intim. Kalau persekutuan dengan Tuhan itu intim dan persekutuan dengan jemaat itu intim secara koinonia, maka ada kesaksian. Adi bas kitab Perbahanen Rasul bahan ogenta ndai, kalak kerina mamang atena sehingga persekutuan mereka itu membuat setiap hari ada petobat-petobat baru yang Tuhan tambahkan. E maka si paling menarik, mereka juga memecah roti secara bersama-sama. Minggu enda minggu Trinitatis. Minggu Trinitatis, ya. Sangat luar biasa kap kami i bas Tritugas panggilan gereja. Sebab memang ketika kita bilang bahwa kita beribadah ketika kita bersekutu, maka tentu persekutuan kita akan memberikan dampak kepada kesaksian kita. Dari kesaksian kita, maka kita mulai memikirkan apa yang bisa kita layankan ketika memang hidup kita juga bisa berbagi kepada yang lain. Jadi kepeken kebaktin-kebaktin iya, tapi si paling menarik adalah akan ada juga kesaksian yang muncul. Perjumpaan ras Dibata e erbahanca memang kita juga siap menyaksikan. Adi sidehen, rata-rata perjumpaan ras Dibata membuahkan hal yang sangat luar biasa. Contoh laparan Daud. Singidah ketika Jesaya i bas kitab Jesaya pasal 6, lawes ia ku rumah pertoton Tuhan. E maka mulai ia ersembah man Dibata. E maka tiba-tiba idahna sada penglihatan yang sangat luar biasa. E maka Jesaya mulai erbahan sada pengakuan, "Ih, cilaka kal aku, sebab kai enggo kuidah Dibata." E maka Dibata nabanken rarat i bas biberna. Janah Dibata nungkun, "Ise nge si Kuutus?" Jesaya langsung erbelas, "Enda aku, Tuhan, suruhlah aku." Kawan i perpulungen Tuhan, si erkebaktin i rumah tangga masing-masing i bas wari Minggu, Tritugas panggilan gereja wari Minggu. Kita pulung i bas rumahta masing-masing. Kita rende, kita muji Dibata. Terjadi perjumpaan ras Dibata. Proses encountering with God. Adi nina sekalak teolog yang sangat luar biasa, Karl Barth, katakenna, setiap kali terjadi perjumpaan ras Dibata, maka ada sebuah energi yang sangat luar biasa besar untuk menyaksikan kebaikan Tuhan dan juga bagaimana hidup kita berdampak terhadap dunia di luar kita. Enggo me kira-kira senina turang kita mediate nandangi tetangga-tetangga, nandangi teman tah pe ngawan perpulungenta si terdampar COVID-19? Ula kari enggo mengkak-mengkak ia, e maka penampat kami maliki mekuah kal ateta ninta rusur hanya cakap saja. Akap kami Minggu Tritugas Gereja mengajak kita, ibadah kita kepada Tuhan berdampak kepada kesaksian kita dan juga berdampak kepada layanan diakonia kita. Kita dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, e maka akap kami tema i bas wari si sendah merupakan tema yang sangat luar biasa. Pulung, erberita, ras sikeleng-keleng. Jumpa ras Dibata kenca pembuangan sekian lama bagi Israel pulung i luar Rumah Pertoton, kerina ia megiken kata Dibata, Dibata hadir, e maka ia mengalami perjumpaan ndai dan hasil perjumpaan ras Dibata ndai, kataken Nehemia ras Esra, "Mulih kam ku rumahndu, e maka rasken panganndu, bage pe inem anggurndu ras kalak si kekurangen." Ada sebuah dampak, pulung dan mengalami Tuhan, e maka perjumpaan ras Dibata ndai erbanca kita erberita, dan kemudian perjumpaan ras Dibata ndai erbanca kita dungna pulung ras kalak si deban berbagi hidup. Termasuk akap kami si paling penting adalah apa? Berbagi hati dan perasaan. Pandemi Covid 19, piga-piga psikiater ngatakenca, "Bapak Pendeta, kalau obat sudah cukup bagus, tapi kadang-kadang pasien itu mengharapkan sentuhan lewat kata-kata, lewat doa. Dan itu adalah efektivitas yang sangat luar biasa untuk menaikkan itu." Piga-piga ngawan i perpulungenta si terpapar Covid 19 kataken, setiap kali lit kalak meneguhkan, itu betul-betul luar biasa menaikkan imunitas. La perlu kita reh, tapi kadang-kadang sapaan kita, atau mungkin tulisan di WhatsApp kita, ya, atau caption di Facebook kita, itu akan sangat menguatkan bagi setiap saudara dan saudari kita si sungguh-sungguh bergumul, si memang ketika di ruang perawatan, dia sangat membutuhkan, ada nggak kira-kira saudara yang lain yang bisa menemani? Lit sada cuplikan puisi yang sangat baik i bas Minggu Tritugas Pelayanan Gereja i bas wari si sendah. Diterjemahkan dari sebuah puisi, "Call Me, Panggillah Aku." Dan nina begini, "Ketika engkau merasa gelisah dalam hidup, panggillah saya. Saya tidak berjanji untuk membuatmu tersenyum dan tertawa, tapi saya akan ada di kegelisahan. Panggillah saya ketika engkau hendak lari dari kehidupan ini," artinya mau mengakhiri hidup. "Panggillah saya. Saya tidak berjanji untuk menghentikan pelarianmu, tapi saya akan lari dalam pelarian." Artinya dia journey mendampingi dalam pelarian. Kalau engkau gelisah dan sedih, panggillah saya. Saya tidak berjanji untuk membuatmu tertawa, tapi saya akan menangis dalam tangisan. Tapi aku berharap, ketika engkau memanggil aku dan aku tidak menjawab, datanglah kepadaku. Jangan-jangan aku sedang membutuhkan kehadiranmu. Jadi turang akap kami kerina perpulungen Tuhan i bas Minggu Tritugas Gereja akan memiliki sebuah penghayatan pulung, erberita, ras sikeleng. Dan satu yang paling dibutuhkan di pandemi Covid-19 ini, MKK, bagaimana kita memiliki panggilan hidup yang sangat care terhadap satu lain. Mari kita perdiate nandangi teman-temanta, khususnya teman-teman sada sektor, perdiateken uga situasi ras keberadaanna, dan kita akhirnya sampai kepada tahap menggembalakan satu dengan yang lain. Sehingga jemaat kita terproteksi. I bas kerina perkumpulan, ketika dia terpapar, maka setiap saudara dan saudari itu menjadi temannya dalam kesepian, dalam kelelahannya, dalam pergumulannya, dalam perjuangan. Pulung, erberita, ras sikeleng. Amin. Mari ras kita. Bapa si ni Surga, KataNdu babai kami ku bas sada permenungen si cukup bages, emkap pendilo kami si jumpa ras Kam. Setiap kali kami beribadah, ertina kami jumpa ras Kam. Perjumpaan kami ras Kam babai kami ku bas sada kesaksian, ku bas kegeluhen, sada sikap si positif. Kami naksiken kerna kerina kiniulin Tuhan. Bage pe kami enggo sikap guna sikeleng-kelengen lewat layanen diakonia, berbagi hidup, baik dalam suka maupun duka. Luar biasa Bani Israel, Tuhan, ketika ia mengalami pergumulan penderitaan di tanah pembuangan di Persia. Mulih ia, jumpa ia ras Dibata, begikenna kata Dibata, janah kai si nibegikenna erbanca tuhu-tuhu ia mengalami hati yang hancur dan remuk redam. Tapi kembali Dibata ngapuli ras menghiburken ia. Janah kenca ia iapuli Dibata, maka bangsa enda sikeleng-kelengen, khususna man kalak si kekurangen. Pulung ia, ersaksi ia, bage pe cidahkenna sikap nggeluh si keleng-kelengen. Suanken Kam kataNdu enda bas diri kami pe, Tuhan, gelah setiap kali kami jumpa ras Tuhan, geluh kami jadi geluh si berdampak. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, kami ngadap ku Kam. Amin. Perpulungen si mehamat asa banci, mari ras-ras kita kerina tedis. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta radungken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras alu melasken. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si mehamat, enggo kam banci kundul kerina. Sepaksana genduari kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Turang ras senina i bas Yesus Kristus, mari sisehken persembahenta i bas wari Minggu enda. Sipersembahken dage si mehulina, gelah arah persembahen enda kita enggo dat ikut muat bagin i bas dahin ersada, ersaksi ras ngelain. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta ibuat i bas Kitab Roma pasal 12 ayat 1-B nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rutih." Tupung kita pepulung persembahen pengataken bujurta man Tuhan ras kita rende. persembahen pengataken bujurta man Tuhan, sekaligus i bas doa syafaatta ras kita. La erngadi-ngadi Tuhan, kami ngataken bujur ku adep-adepen. Luar biasa penyertaan Tuhan sepanjang geluh kami bas sada minggu waktu si enggo ibentasi kami. Kami mampu melewati setiap permasalahan geluh. Kami mampu melewati wari-wari geluh kami bas kami ndahiken pendahin kami. Kami mampu melewati pandemi COVID-19. Bapa si di Surga, la lit perkataan si paling pantas selain daripada kami ngataken bujur Tuhan, nandangi setiap si mehuli si ilakoken Kam bas geluh kami. Bapa si di Surga, i bas wari Minggu si badia i bas paksa enda pe, enggo ka ibaba kami persembahen pengataken bujur kami si ngatakenca, leben Tuhan enggo ngelakoken si mehulina bas geluh kami. Pasu-pasu Kam, Tuhan, persembahen pengataken bujur kami enda erguna i bas dahin pebelangken beritaNdu si meriah. Tambah teremna kalak si tek nandangi Yesus Kristus Tuhan kami. Itotoken kami, Bapa si di Surga pe, pasu-pasuNdu kami bas kami ndahiken pendahin kami. Bereken Kam kegegeh, bereken Kam kesehaten si sempurna, kemampuan berpikir, si erbahanca kami ngasup ndahiken pendahin kami secara lebih efektif, lebih berkualitas, lebih baik. Bujur Bapa si di Surga. Bage pe ertoto kami bas paksa enda, Bapa si di Surga. Nandangi setiap keberadaan ngawan ni perpulungen Tuhan, Tuhan mekuah ateNdu. Pasu-pasuNdu kerina ngawan ni perpulungen Tuhan i bas runggun kami. Bage pe bas belang-belang doni enda, Tuhan. Pasu-pasu Kam setiap pelayanan gereja, Tuhan, i bas runggun kami, runggun GBKP Simpang Marindal enda. Baik i bas setiap kegiatan pelayanan i bas lembaga kategorial, bage pe dahin-dahin pelayanan diakonia, bage pe kegiatan perpulungen jabu-jabu kami, ras kebaktin minggu kami, ate kami, Tuhan. Selama pandemi COVID-19 enda la erbahanca enda terhalang kami guna jumpa ras Kam, jumpa ras teman kami sada kiniteken. Tapi sebalikna kami lebih ergiah-giah, Tuhan, sebab idah kami enda sada kesempaten si sangat luar biasa. Kami berinteraksi bas rumah kami guna ersembah man Dibata, Tuhan, melawat keluarga-keluarga kami, janah i jem kami mengalami perjumpaan ras Tuhan. Ertoto kami, Bapa si ni Surga, nandangi setiap senina dingen turang kekelengen kami, si paksa genduari enda, Tuhan, sangana lit i bas situasi la mehuli keadaan kesehatenna. Setiap senina dingen turang kekelengen kami si sangana genduari irawat i bas rumah sakit, bage pe irawat i rumah, Bapa si ni Surga, itotoken kami ia kerina. Pasu-pasu Kam, Bapa si ni Surga. Setiap tegur sapa kami, bicara la kami tatap muka. Tapi setiap tutur sapa kami, Bapa si ni Surga, yakin percaya kami, erbahanca setiap senina dingen turang kekelengen kami pe ndatken pergeluh. Ajarindu kami, Tuhan, guna mediate sada ras si debanna sebagai bukti kami si enggo jumpa ras Tuhan, sebagai bukti maka kami manusia si ersembah ku Kam. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami, Tuhan, nandangi setiap senina dingen turang kekelengen kami si berulang tahun. Pasu-pasuNdu, Bapa si ni Surga, sada persada senina dingen turang kekelengen kami si berulang tahun. Pertambahan umur merupakan sada kesempaten si lebih baik guna naksiken kiniulin Tuhan. Pasu-pasuNdu setiap senina dingen turang kekelengen kami si berulang tahun. Segelah ia pe nggejapken, Bapa si ni Surga, maka luar biasa Dibata nampati ia, seh maka ijinken Dibata ia mengalami pertumbuhan umur. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami, Tuhan, nandangi setiap senina dingen turang kekelengen kami si berulang tahun perjabun i bas Minggu tanggal 2 seh ku bas tanggal 8 Agustus. Pasu-pasuNdu, Bapa si ni Surga, keluarga James Perangin-angin, Janes Perangin-angin, bage pe keluarga Bapa Junianta Tarigan. Segelah semakin tua usia perjabun, semakin ia mengalami ras menikmati kebersamaan, janah uga ia mensyukuri maka tuhu-tuhu mehuli Dibata, si mereken kesempaten man bana guna banci ngidah Dibata lewat setiap geluh pasangan. Terpuji, termulia Kam, Bapa si ni Surga. Tetap kami ertoto, Bapa si ni Surga, nandangi situasi ras keberadaan bangsa kami, bangsa Indonesia. Bapa si di Surga, ate kami pe Bapa, setiap anak-anak Tuhan mengambil peran guna nampati situasi ras keberadaan bangsa kami, Tuhan. Pasu-pasu Kam Bapa si di Surga, Bapak Presiden Jokowi. Pasu-pasu Kam Bapa si di Surga pe Wakil Presiden ras kerina kabinet. Pasu-pasu Kam Bapa si di Surga Pemprovsu. I ja kami tading i wilayah Kota Madya Medan, pasu-pasu Kam Bapa si di Surga. Bangsa kami gelah tuhu-tuhu i bas pandemi COVID-19. Bangsa kami tetap banci erdalan, Tuhan, sebab tek kami maka Indonesia pe merupakan biji mata Tuhan. Terpuji, termulia Kam Bapa si di Surga. Pasu-pasundu pe kami kenca dung kari kebaktian Minggu kami enda. Pasu-pasu Kam kami ras kerina keluarga kami, gelah kami pe tetap ngidah pentingna kami ersembah ras beribadah man Tuhan. Terpuji, termulia Kam Bapa si di Surga. Enda pertoton, sembah ras pingko-pingko kami bas gelar Yesus Tuhan, reh kami ngadap ku Kam. Amin. Perpulungen Tuhan, asa bancina mari ras-ras kita kerina tedis, bengket kita ku bas perpadanen man Tuhan. Kita idilo jadi ringring i bas kulana. Gejapken kiniulin geluh i bas persadan ras Dibata, bage pe ras temanta si deban. Lit kam ertutus ate mbangun kinirsadan i bas perpulungen ni Tuhan. Selaku ringring Kristus, ateku tetap nggeluh i bas persadan kulandu i doni enda. Yesus enggo mereken diriNa ngelai manusia. Lit nge kam mereken dirindu bagi Kristus nggeluh i bas biak nggeluh si lit mereken diri guna ngelai. Erpadan aku, Tuhan, makeken diriku ngelai Kam arah ngelai temanku manusia. Bagi Yesus reh ku doni enda naksiken kiniulin Dibata. Lit nge kam ertutus ate naksiken kiniulin Tuhan ku sekelewetndu. Erpadan aku, Tuhan, naksiken Kam arah perukuren, pengerana ras perbahanenku. I bas kita metegui perpadanenta man Dibata, mari ras kita. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa ka kita pagi, Ia tetap si ngkawali. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa kita, jumpa ka. Dibata si pejumpa kita. Sejumpa kita, jumpa ka. Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si nemani, Kata Tuhan gelah mandu, kematen pe banna talu. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa kita, jumpa ka. Dibata si pejumpa kita. Sejumpa kita, jumpa ka. Dibata si pejumpa kita. Perpulungen Tuhan, marilah ras-ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. bas ersada ersaksi ras kelai. E maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata Bapa i Surga nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, i bas perdalanen ibadahta melalui live streaming enggo erdalan alu mehuli. Jadi man bandu pendeta, liturgos, bage pe imam si peseh man perpulungenta, salam sehat ras mejuah-juah kita kerina, Tuhan Dibata tetap ersukuten bas perdalanen geluhenta. Bujur.